Guys, welcome back once again. The historical moment for Anyak Morung. Etu Bura Namsang te aji hi etu history tu break kuri ase. Etia chief guest ahi ase. So etu tu question dangor ekta ase ki Assam pra Konyak area pra mane au jaga pra invitees khan alag alag jaga pra etu program te attend kuribole ahi ase koina moikhan hunibole pari ase. So let's enjoy the show. Aru asol wala history tu ki ase etu laga program pra hi moikhan janibole try kuribo koina janai di ase. Come on. Ha kayang ha Jisu Krista le man ka. Lane shuai Jisu le man ka phup nyai. Amen. In the name of Almighty God, on behalf of Government of Nagaland, I, Sri C L John, Minister, Environment and Forest and Village Guard, inaugurate Aya Morung of Namjong village in presence of former Minister Nganlam and also my head of department, in presence of all the villagers, church leader led by pastor, inaugurate on 28 December 2023. All the VIPs, I request, come over. Puila tu morom party etu sal bana tu Ang ha Jisu Krista adala ang ha talang ba. Hallelujah, ning man winyai, ning man longnyai. Aya bang chung, chung ya yang shani baka. Bu bu ami, kama tancha, pai bu macam ga hado shing pai ga. Amen. A Central Institute of the Village Governance, an informal educational center where oral history was taught, called as Wanyal, and songs were taught to young men, and it was called as Maibung. It was where basic life skills and handicrafts were taught. Basic etiquettes of manner, respect, and discipline were taught in the Morung. The Morung addressed the social issues and discussed the necessary action plan in the development discourse of the village, or the Morung in particular. And it was in this Morung that our early settlers first settled. And in relation to the outside allies, much of the significant powers was vested to this Morung in the past. Now I shall give time to Sri Daonya, Chairman, Planning Committee. God has granting us such a wonderful and beautiful day to each and every one of us. Secondly, respected compeers and most respected our honorable chief guest, sir, I, on behalf of Ayabang Morung, we are warmly welcome you in the name of Lord Savior Jesus Christ. Moikhan laga chief guest para hoi kena kiman officers, leaders, council chairman, pastor khan, aru kiman invitees khan ahi kena ase. Ayabang Morung para bishi khushi pai kena loa etu janai di ase. Village Council Samrijung, and then second, Sri Hemo Gogoi, former President ZP Geleki Assam, Village Council Kangjung, aro last te Yakangba Yajung. Moi khan toh Samrijung koi kena notun bosti kati kena etu bosti para Ayabang para jai kena thaka ase. Etu poila janai di ase. Aro Assam laga Hema Gogoi loi kena kiman sahab khan aro public leader khan ahai kena thakise. Hema Gogoi sahab ke bi, sir ke bi thank you. Ahai kena punja para etu welcome kuri kena kotha kuri ase. Duita party jati erokom dhori kena, etu party eneke dhori kena nodi te phali dise aru koise, jetialoke kauri ami koi je kula, etu ka pao koi, apna ki koi najane de. সেইটো যেতিয়ালৈকে বগা নহ'ব, তেতিয়ালৈকে আপোনাৰ দুশ্মনটো ছাৰি দিব আৰু দুশ্মন। আৰু তেতিয়াৰ পৰা এইটো মিলাপ হৈ আছে। গতিকে আজি আমি খুচি পাই আছে, ইমান সুন্দৰ মিটিং হৈছে, আছামতে বি ইমান সুন্দৰ মিটিং নহয়। আৰু আপোনাৰ ইমান চাইলেণ্ট, আমাৰ আছামতে ইমান মানুহ জমা হ'লেতো হাল্লাটো বেছি হ'ব। কোনোবা লেকচাৰ বি দিব নোৱাৰে। এতিয়া যিটো মানুহ পহিলা আছাম পৰা আপোনাক এটা কিবা শিকিছে, এতিয়া আমি নাগালেণ্ড পৰা শিকিবলৈ বহুত আছে। খুচি পাই আছে। Ami Mising bosti manu ase. Jisu naha homoi te bi Bura Namsang aru Kangsung bhal para jogajog kuri thaka, mane correspondence kuri thaka, eneka ahi thaka, bishi sal moi khan log nupua hoi thaka. Kintu Jisu bhal ase. Bishi sal pasot te yat kuribole dise. Eta kotha kobole toh homoi poa karne bishi khushi pa etu bi janai ase. Numura tak Bura Namsang aru Kangsung eneka handshake kuri kena thakibo de buli ami aha nimite etu salam janai ase. Thank you. Huk thei. Yajam, Yakam. Amar Yajam Council, amar khan sob ekta Bhagwan laga bacha ase. Laibu denomination nung yujong, chin pong huk. Haba ba, chiloi ba, tei da ngan ba, long ya ba. Haba ye long song yu. Hajong, Shenia, Ajido. Etu Ayabang tu moi laga morung ase. Aru apuni jati chari kena moi jabole time te, amar duijon ki ki bhag kurise? Kisa ase ne nai? Ase to. Shokpung wang. Hante to yan pa. Horin laga sing right side yate ase. Left side moi loi jaise. Our former President, Zilla Parishad, Geleki Assam, Shri Hemo Gogoi, various representatives from various villages from three tribes, Ao, Konyak and Phom, and government officials, dignitaries, our team of our special guest. Today, I stand on behalf of our MLA, 49 Area Constituency, Shri P. Pangtek Phom, to express gratitude and also regret, to inform regret for his inability to attend this program. It is his regret from our Honorable MLA, unable to come to his parents' Morung inauguration, and he would like to express certain message. Dear people, it is a pleasure for me to write to you on this special occasion on the inauguration of Aya Morung, my parent Morung. I would like to express my profound gratitude to our Honorable Minister Shri C.L. John for accepting the invitation to come and grace this very function. It is your presence has made us feel and realize our old partnership and brotherhood between not just between our villages but our tribes, Konyak and Phom. May the Lord continue to bless you and keep you and to lead our people much to a higher ground. To the people of Namsang and to the people of different tribes and villages, I would like to convey my gratitude for coming and gracing us to this very special occasion, because it is not just the occasion, but it is history that we are celebrating today, because we come from one parent and we have been migrating together, and today is the day to celebrate the history of our brotherhood, of our culture and our tradition. To Ayak Morung, dear fellow citizens, this is the day that the Lord has made, and the Almighty God has blessed us on this very special day. It is not just a celebration and dedication of New Morung, but it is a historic landmark, an achievement to celebrate hundreds and thousands of years of our existence in this world. May the good Lord continue to bless us. May your generations grow like the sand of the seas. And may the Lord continue to guide us to be the beacon of hope, light, and guide to the people around and the world at large. Bura Namsang Village Council Chairman. Bura buri khan, purana manu khan sob jani thakibo. Hoile bi moi khan bi tai khan koi kena aha. Etu bhabi saile toh aji toh, ajikali ama khan dikha, enaka nathaka ase bla, ena koi ase. Bishi sal, from the time immemorial, education thaka nai, development thaka nai, Christianity aha nai. Etu time pra jati jati bhag kura nai, district bhag kura nai, etu time pra hi relation tu ekdam bhal pra thaka ase buli koi ase. Etu karne aji Ayak Morung dedication laga program te moi khan ke bi invitation paise. Bhabi kena aji time eneka poa karne moi khan bishi khushi pai kena ahise. Nohole Phom ephale thaka, Ao te thaka bishi manu khan bi ji khushi te kot ase. Aru Konyak te kun khushi ase, etu bi na jani kena hi thakibo pare. Hoile bi aji ama khan din bhal poa time te, aha din khan te relation bhal na thaki kena, aji ama khan yate jama kora khan pra ekta ekta logote relation bhal pra thaki aha khan ke khushi poa etu jaga te ase. Namsang Wakching laga kahani ahi. 1918, 19, hatüo hibak ma, Wakching jurisdiction, Moksong subdivision, Wakching outpost. Itu pra amakhan, Nangkum tak, aku, Upper Phom nohoi na Lower Phom, Yongseng, Yengnam, Sangha, Panglao, Yongya, Temlo, Namjong, duita bosti, ako Anaki, Anausai, tumane Anausai hinang. Ngo Jing, Kang Jing, Nangkum. Itu khan tu Wakching administration under te bishi din thaka ase. India independent poa pisat te, poila tu yate Moksong la government hukum buki na aha manu khan pelabo nimite yate Diphu Torong, Lasong Sai, etu bonai kena ama khan tate aha jawa hoi thaka. Tate bishi mai ku company tu nam teman nang. India tingsa yo foreign tu nam yong la semai ku nang. Yang koi apu apaya hate la te mo yang hate we. Shanyu mela, meinyu, tokpung, tuying engi. Iseng, teman yi mei nako, hatau hai, sa teng wi teng ngo engi. Takoi, Wakching pong, Namjong a pande, mong mei gu hatau. Yan hiang ja pa nang, pa dan nang. Hateu la mei dui gai. Hateu la nam jong aya, nam jong ting yan gai. Hateu la e dan nang. Careful Minister of Nagaland, and he is mission-minded, charitable and generous by nature. He is from a royal lineage and yet humble. He is also the senior most cabinet minister among the Eastern Nagaland Legislative Union. Led by the example of his state, Sri C.L. John is also a philanthropist. Sir, we are honored to have your warm and charismatic presence in this program. You may kindly come and take your time. Sobse poila Isor Jehovah ke dhanyabad di ase. Aji laga meeting conduct kora comperes aru amar sathi former MLA Mister Nganlam aru Anya Pang laga organizing committee chairmen, leaders, aru Bura Namsang laga leaders khan, aru yate invitee khan, Konyak Phom para kiman ase bosti alag alag para, aru yate amar Reverend Pastor khan, church leaders, kiman jama kuribo parise, khushi pai ase. Sabse Naga manu priority tu Isor ke dibo lage. Etu poila Naga laga basic. Kile mane, etu amar Assam nisina, Bihar, UP nisina dangor jati. Nohole ba ene ekta kotha ekta, name ekta thaka para loa nohoi. Amar Naga kotha alag alag, aji yate kiman kotha alag hoise. Sob group te. Jat alag alag, het than te, eneka thaka time te Christianity ahise, number one. Number two, Naga political issue. Etia ami talk kuri thaka government dia logote. Number three, etia ami koa Nagamese. Etu Assamese laga baki logote. Etu loi kene communicate kuri kene, Isor kotha koi kene, head hunting bon kurise, kotha Nagamese ahi jaise, religion Christianity ahi jaise, etu pasate step paise. Aru etu morung tu ekdam important ekta role play kore. Etu morung khel alag thake ne, etu milai kene, apni khan tu ang system tu nai, ami Konyak tu ang system thake. Morung alag alag thakibo, tate ang system tu ahi kene, tate tu Supreme Court ase. Small small case khan tu High Court nisina tu morung te loi. Nohole ba police station nisina. Hoile final judgment tu ang court te loi, customary court. Eneka moikhan morung tu eneka use kurise. Aru morung te thakile niyam jane, protocol maintain kore. Kun ke uncle matibo, kun ke papa matibo, kun ke dangor kokai, kun ke chutu kokai, kun ke ki matibo morung te sob hikai. Aru elder ke respect kora, elder ke respect kora bi morung te sikhai. Aru practical kam kuribole morung te sikhai. Morung tu very important part ekta pang etu tu thakise. Etu morung tu olop tifang nisina thakise re, ki misa kobo. Etu misuse te jabi, wrong side te najabi. Etu morung tu etia tu, yate tu prarthana Isor laga naam uncha kuribo. Tate tu etia tu upai nai tu special song yate bisaribo. Church te kam kuribole. Aru amar morung para jama kurile church te missionary pali bole kobo. Aru church te pastor etu sal tu amar Anya Pang para hi pastor tolop tu dibo kobo. Aru etu sal tu amar khan Anya Pang para ekta missionary ke sponsor kuribo kobo. Eneka meeting kuribo. Eneka rasta te morung tu loi jabo dei. Moto khabo, jagara kuribo, etu tu loi najabo. Etu ami ekta morung laga changes. Poila laga morung, aji laga morung. Etu buji ase. Etu morung inauguration naam para kiman manu participate kurise, kiman manu gana kurise, kiman manu presentation dise amakhan ke, etu sob karne bi khushi laga kotha Anya Pang logote janai di ase. Assam Nagaland majote boundary te boha khan amakhan ekdam shanti thakibo lage. Etu Geleki manu, Bura Namsang manu milile Assam aru Nagaland tu milise. Tate choto moto jaga na hoile Assam aru Nagaland jaga ase kobo. Eneka nohobo karne sobse aji nisina Geleki manu aru Bura Namsang manu milibo lage. hodai shanti. Ama mon te Bihopur manu aru Naginimora manu milibo lage. Aru Tizit te nam tola manu aru Tizit manu milibo lage. Aru etu Niuland Siba khan, amar Siba sab bi ekta ase. Niuland etu aru Bokajan, Khatkhati milibo lage. Etu milile he Nagaland, Assam tu peace thakibo. Etu duita te jhamela olaile Assam Nagaland jhagara ase bole huni thake. Etu jhagara ase koa kotha tu huni bole bi mon nai. Ami Myanmar border ase. Ami Myanmar amar bosti aru Myanmar laga bosti jhagara hole Indian Myanmar jhagara ase. To amar jhagara nai. Eneka ase. Etu karne border te boha apni khan majote te aji nisina peace, shanti ekta mojbut te rakhibo lage. Etu karne Isor pra apni khan ke eman bhal jaga di ase, sundur jaga di ase, aru osor te Assam osor ekta balu chip to apni khan 10,000 te pai jabo, ekta ita to 15,000 te pai jabo. Ghor tu ki building, building nohoi, RCC banabo lage. Eneka bhal kam dangor uthai kene ama khan ke sikhai dibi. Aru etu training tu etu morung ki karne morung kora ase, yate training dibi. Poila tu morung te dusmon logote larai koribole, bonduk maribole, chati maribole, dao para katibole, jhagara koribole he sikhai thake. Kintu etu bar tu etu morung te keneka development anibo, ketia Isor ke prarthana koribo, keneka Isor kam koribo, keneka school te jabo, keneka ama khan ghor banabo, keneka rasta safa rakhibo, banabo, etu la training dibo lage. Etu change koribo lage. Then lastly, I wish you Merry Christmas and Happy New Year. Thank you and God bless. Happy journey. Donation kura staff khan, aro household budget, nohole kun kun laga donate ahia, staff khan bi alag alag jaga te thakise koile bi, aya, etu tu ami laga morung ase koi kena, ami khan bi para hisab te dibo koi kena, dia khan bishi donation ahise, expenditure, etu morung bona lo expenditure kiman jaise, 32,51,475. Eneka jai kena, aji tak tu hoile expense eneka ase de koi kena etu sob logot etu janai di ase. Fine tu loa nai aji tak. Etu eman dangor banale bi fine loi kena he, etu sob kam tu kuri kena khatam hoi ase koi kena etu tinta point ami sob logot etu janai di ase. Thank you. Side man huru. Side man. Side, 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 side. Apni khan laga blessing rakhi dibi, apni khan laga blessing loi kena apni khan bosti pongchibi. Tor jaga te usor thaka sob manu ke ahi kena attend kura karne khushi pa. Etu Aya Morung khan pra with the thanks etu janai di ase. Thank you. Jisu Krista la men ko bot ni ai. Amen. So guys, kha loa toh enia bhag kura, apni khan opor te dikhai di ase. See, one one each. Manu ke enia bhag kuri ase. Paise, sir? Paise. Chalo, chalo. Party naam toh blessing ase etu. Come on, let's see. Yate ki ase? Etu thunga te ki ase? Oh, sabji. Acha, etu bhat. Tradition way te enia bhag kuri ase, guys. Sabji aro mangso khan yate kiba kuri ase. This is bhat. Chukri khan pai ase. So blessed, so blessed. Akhai. Acha, acha. Enia bhag kuri ase, so guys, sob manu ke ekta ekta. Aya, etu blessing ase toh yate na, party la naam de ne. Chalo. So, khana time, party time ase. Bishi bhal para kha moikhan dikhibo pari ase. So, I'm gonna move on from that. Bhal para khabi, chalo. Bhal para khabi de, sir. So, bless. We are having lunch right now. Hey, bhal khabi de, baba. Hey, oba ha so wa. Hey, mai hai ai. Thank you, thank you. Thank you. YouTuber ja. Ha. To sangyu ja ba. Sangyu mai ba ta bo ja to. Mi bai ta bo ja. Iman nyik bo jing no. Age ta bo ja. Nang speech yong mai pha bo yo ba. Mung mai bai. Special all the local dishes yate ena di ase, eta manu rush ase, kineka bitor te najai. Bishi bhal para etu paka toh dikhibo pari ase. Oh, special. Yeah, special. Oh. Guest khan la cooking party. Even chief guest para koise ki ekdam bhal para pakai ase koina. Oh, mohan ase. Hey. Mohan para pakaise. Next. Pura aji kali whole night pakaise. Ha, ha. Koi, team khan pura dikhai dibo, so. Yate master chef khan. Acha, etu mas bona laga ase? Hey, hey, chalo, chalo. Oh, bahar bahar khan na? See. Ekdam special cook dia khan tu yate ma'am khan, sir khan yate pura line kurina ase. Tahan para hi chief guest khan khabole bonai dise. Aro even chief guest para koise ki so tasty na. Apni khan ki things ya janai dise de. Anyway, moi photo khichi dibo, line kuribi ne.